Zobaczycie, jeszcze przyjdzie taki czas i przyjdzie taki moment w życiu, że ja będę latał biznesowymi, to wy będziecie ekonomicznymi latali. Samolot wylądował na Malediwach. Witam serdecznie. Zaczynamy serię. Witam Państwa bardzo serdecznie już w 60. serii na kanale Jak to daleko. Moi drodzy, zapraszam Was w podróż na Malediwy i po Malediwach. To pierwszy odcinek z tej serii, moi drodzy. Jestem jeszcze na lotnisku międzynarodowym na Sri Lance i ogarniam tutaj już bramkę, z której będę wylatywać. Przyznam szczerze, że chaos niesamowity. 2 godziny, zrobienie check-inu. Zostało 40 minut, ponoć mój lot jest opóźniony. Więc idę poszukać swojej bramki. A Was co? Proszę o zostawienie łapeczki, komentarze i podanie odcinka dalej, żeby to wszystko się dobrze niosło. I zaczynamy, moi szanowni Państwo, podróż po Malediwach. Podróż nieoczywistą po Malediwach, ponieważ nie będziemy grzać dupska w resorcie, bo wiecie, że ja zbyt długo na plaży nie wysiedzę. Dzień, 2 i wystarczy. A co za tym idzie? Trzeba, moi drodzy, odkrywać to, co lokalne, to, co tworzy te miejsca, czyli cały trzon ludzi i to, co oni tam wyrabiają, a na Malediwach wyrabiają. Powiem Wam szczerze, że jestem podekscytowany z jednej strony, a z drugiej strony czuję troszkę taką fobię. Dlaczego? Dlatego, że Malediwy to wyspy. A ja jakoś tak nie jestem przyzwyczajony do tego, żeby, wiecie, podróżować po wyspach i nie mieć możliwości ucieczki ewentualnej do kraju obok. Z Malediwów, no to co, tak na dobrą sprawę tylko i wyłącznie lot, moi drodzy. Ale jak wszystko, takie podróże po wyspach to też kwestia mentalna, kwestia nastawienia. Ja po prostu lubię być w miejscach, w których mam alternatywę. Jestem, załóżmy, w kraju X, nie podoba mi się w tym kraju, po prostu sobie jadę do kolejnego, następnego dnia i nie wnikam. A na Malediwach trzeba wszystko zaplanować. Ta podróż nie może być, że tak powiem, flexible od A do Z. Na każdym lotnisku można kupić różne rzeczy. Tutaj można na przykład za 23 dolce kupić solone orzechy nerkowcy. Ależ zobaczcie, tutaj jeszcze jakieś też inne. Też takie na przekąskę i takie kosztują 50 gram 4 dolce. Jak to lotnisko. Nigdzie się nie różni, szanowni państwo. Wszędzie drożyzna. Stąd przyjechali i stąd wyjeżdżają. Te panie w zielonym stoją, żeby witać turystów i robią naprawdę świetne wrażenie. Hop, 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 siema. Hej, witam. Cię. Mogę sobie zrobić zdjęcie? Pewnie. Zobaczcie, jaki świat mały. Roberta spotkałem. Robert, szerokiej drogi na Sri Lance. Baw się dobrze przez 7 dni, bo naprawdę wyspa jest warta odwiedzenia. Ale miło. Kilku Polaków już spotkałem na lotnisku na Sri Lance. Bardzo dobry znak, moi drodzy. Jesteśmy tutaj, zwiedzamy, odkrywamy. Przyjemnie. Zapakowanie już jak sardyny, ale zawału prawie dostałem. Słuchajcie, to ja tam przy tym ostatnim okienku, gdzie sprawdzali bagaże, bo tutaj jest jakoś tak dziwnie zrobione, że ten security check jest na samym końcu przed boardingiem praktycznie, przed wejściem do autobusu. Babeczka do mnie mówi, co masz w plecaku? Ja mówię, co to za druty? Ja jej mówię, że to jest namiot. I tam tłumaczę po swojemu, że tam namiot, że tam góry, te sprawy. Wyobraźcie sobie sytuację. Babka mówi, że no nie może być tutaj w tym plecaku w podręcznym, bo ja zawsze w podręcznym, że nie może być, że trzeba nadać. Ja mówię, nie, no proszę panią, pani zobaczy, tutaj w ogóle ten stelaż to jest jakiś papier, tu można zgnieść, połamać i że nie ma problemu i że bez tego to w ogóle namiot to nie namiot i nie jest niebezpieczny. Pani się tylko uśmiechnęła, coś tam pogadała jeszcze, ale przeszło. Powiem wam, że takiego stresa miałem. Najgorsze co w lataniu to jest ten namiot, ale z drugiej strony namiot daje mi poczucie swobody. I w sumie jakbym stracił stelaż, to bym nie miał namiotu, bo co mi z namiotu, z tropika bez stelaża. Ale się udało, kolejny raz się udało, no. Ach, muszę chyba jakiś tańszy namiot kupić, w razie czego, gdybym ewentualnie go miał stracić, bo strata 1200 zł boli. Czas wychodzić. Lot będzie trwał, moi drodzy, godzinę 20
I żeby była też jasność, ja tego lotu nie kupiłem z ogromnym wyprzedzeniem czasowym. Ten lot kupiłem tak naprawdę z jakieś 2 tygodnie temu. Tak na szybko. Szybka, spontaniczna decyzja w podróży. To najważniejsze. Pomyślałem sobie, w sumie jak nie teraz, to kiedy odwiedzić Malediwy? Jak nie ze Sri Lanki? Bo lot kosztował 450 zł. Więc jakby się chciało lecieć z Polski, to jest znacząco drożej, więc trzeba było improwizować. Kupiłem najtańszy lot jaki był, nie? Mam nadzieję, że dolecimy. Tym razem nie mamy biznes klasy. Chyba nigdy w biznes klasie nie leciałem. Wszystko wypełnione? Zaraz zobaczymy. O. Zobaczycie, jeszcze przyjdzie taki czas i przyjdzie taki moment w życiu, że ja będę latał biznesowymi. A to wy będziecie ekonomicznymi latali. Tak. To ja będę się po salonikach bujał. Jak bogacz. Bez plecaka. Tylko z walizką, co na kółkach będzie za mną jechała sama. Każdy w swoim życiu przechodzi różne etapy, nie? Tylko najważniejsze pytanie, kiedy będzie u mnie ten etap właśnie wyższy. Ale parnota. Ty, słychać? Gdzie ty jesteś? Dobrze jest, ty. O kurde, magnesik spadł. O, jak ja magnesik zgubię, to będzie lipa. Najgorsze. Słuchajcie, przy check-inie manualnym, czyli na lotnisku, pan mnie tam bukuje, no i wiadomo, check-in to jest przydzielenie miejsca. I ja mówię do pana, czy można by było, szanowny panie, to by dla kierownika przy oknie. On mówi, nie ma problemu. Jedna osoba mówi jedna. No i mam przy oknie. Czujecie to? Trzeba rozmawiać z ludźmi. Zobaczmy, co można jeszcze kupić tutaj w samolocie. Jakieś makarony za 6 dolców, za 5. Co tu jeszcze mają? Najtańszy baton 50 centów. Co tu jeszcze mamy? Jakieś karty do gry za 5 dolców. Powerbanka za 5 dolców. Power charge, phone charging up to 60 minutes. Jakieś tutaj herbaty po 10,8 dolców. Jak zapomniałeś koszulki, to można coś kupić. Figurkę samolotu. Co tu jeszcze? A, i magnesy. Ciekawe jest to. Zobaczcie na to. O, jakiś obraz. Za 15 dolców. I kubek, jak nie macie w domu kubka, no to za 5. Można się doposażyć. Ale po co reklamówka komuś z samolotu za 5 dolców? Nie wiem. Z tego wszystkiego najładniejsze, moi drodzy, to są te słonie. Proszę zobaczyć, jakie niebo czyste. Thank you. Patrzcie, co dostałem. Krakersiki. Najtańsze linii. Wizz Air i Ryanair. Uczcie się. Owoce morza smak. Otwieram krakersy sam ze sobą. Krakersiki. Krewetka. Smaczne. Solone. Nie słodkie. A to bardzo ważne. Jeszcze soczki pani wyjdzie? Wieku. Lot godzinę trwa. Godzinę 15. Ty, ja jeszcze pałeczki dostałem. Takie czekoladowe. Kojarzą mi się z Koreą. Takie koreańskie pałeczki. Szefie, chcę wam pokazać to, żebyście zobaczyli. Voila. 4. Tyle co palców u ręki, ale bez jednego palca, bez kciuka. Hehe. Voila, kierownik. Klasa ekonomiczna. Można żyć.
soczek mango. No nie przechylę wam. Naprawdę. Czuję się zaopiekowany. Trzeba przyznać, że robi to wrażenie, biorąc pod uwagę, że mamy na Malediwach 1200 wysp, z czego 150 to wyspy resortowe w pełni, tak jak tutaj widzicie, kosztujące horrendalne pieniądze, a około 200 wysp to wyspy lokalne. Tutaj ręki nie dam uciąć, ale to najprawdopodobniej jest właśnie stolica kraju Male. Tak jest, dokładnie tutaj przed wami, a tutaj międzynarodowe lotnisko, na którym zaraz siądziemy. Lot szybki, przyjemny, nie ma co narzekać. Samolot wylądował na Malediwach. Witam serdecznie. Zaczynamy serię. Wszystko zgodnie z planem, teraz tylko żeby szybko poszło i żeby można było szybko wyjść. Jak Filip D, jak Dawid 7-8, 9. Powiem wam, że chyba pierwszy raz jestem na takim wyspiarskim kraju. Wykorzystamy troszkę nowe technologie, żeby wyprzedzić towarzystwo. Ja naprawdę jestem podekscytowany w ogóle wizytą tutaj na Malediwach. Ciekaw jestem, co mnie tutaj, wiecie, czeka, tak na dobrą sprawę. Zobaczcie, jakie puste lotnisko. Przyleciliśmy Airbusem, niewielkim samolotem. Tylko my jesteśmy na tym lotnisku. Zobaczcie, tutaj więcej obsługi niż ogólnie potrzeba. Jednak bardzo szybka, wiecie, odprawa. Wpadasz, wypadasz, gdzie nocujesz. Ja tam mówię, że w jakimś tam spelunie, już sami zobaczycie. Cena tej speluny, do której idę i wy idziecie ze mną, względem tego, co widzieliście na serii ze Sri Lanki, to jest jakieś nieporozumienie totalne. Ale do tego w dzisiejszym odcinku dojdzie i dotrwajcie. Bagaże. Nigdy bagażu, moi drodzy, nadawanego nie robimy w podróży, tak intensywnej podróży. Ponieważ po pierwsze nikt tych bagaży nie szanuje, a po drugie, moi drodzy, szkoda czasu, żeby czekać, aż przyjdzie walizka. No nic nie mamy do oclenia, więc idziemy. Kartki z hotelami, kurde, nie ten. Ja się na to niestety nie łapię, szanowni państwo. Zobaczcie, jaki chillowy klimacik. Proszę się napić. Zimna. Dobra. To i z toalety skorzystać, proszę. Ty, ale lotnisko? Witam na Malediwach. To aż do toaletki trzeba wejść. Jesteśmy w kraju, w którym panuje szariat, czyli prawo oparte w zupełności na Koranie. Czekajcie, ja się wysikam. A toaleta europejska. Dlatego, że Europejczycy tutaj przyjeżdżają i wydają setki, tysiące dolarów. Ciekaw jestem, jak to będzie w praktyce wyglądało, moi drodzy. Bardzo jestem ciekaw. O, i bankomaty są. Trzeba hajs ogarnąć. Zobaczcie na to. Chyba jedne z piękniejszych banknotów, jakie w życiu, w podróży widzę. Powiem wam, że większość krajów na banknotach umieszcza takie scenki właśnie z życia. I tutaj tak samo jest, nie inaczej.
Co tutaj mamy? To nawet nie wiem, co to jest, tak na dobrą sprawę. Ale pieniądze są plastikowe, więc można po prostu wodę nimi rzucać. To jest 500, czyli sporo. Jakaś waza. No dobrze się zaczyna. Dobra, wymieniłem trochę hajsu, żeby mieć. W razie czego wypłacę z tego, z bankomatu. Ponoć prowizja w bankomacie to jest 26 zł. Zaraz sprawdzę z ciekawości i zobaczymy, czy taka jest prawda, jak pisali w internecie. No i zaraz trzeba iść na prom publiczny. Nie będę pływał jakimiś tymi, tylko na prom publiczny, żeby się dostać do Male. Wiecie co, jednak nie sprawdzałem. Nie sprawdzałem, czy jest prowizja, czy nie ma. Co to za różnica? Szkoda czasu. Jadę szybko do stolicy. Muszę złapać prom i przedostać się. Sielsko tutaj. Naprawdę bardzo sielsko. Bardzo dużo turystów. Zobaczcie. Ogrom na lotnisku. Same białe dupki. Czy tylko ja, przepraszam was bardzo, czy tylko mi się wydaje, że ja trochę tak na biedniejszą osobę wyglądam tutaj? Wszyscy walizki, człowieku. Nie wiadomo ile ubrań. U mnie 2 pary majtek, 2 pary koszulek. No i elegancko, ty. Trzeba przejść po afrykańsku. Ty, a gdzie oni tak jadą? Taka kolejka na ten prom? Ale jaja, jak berety. Ty, co chwilę słychać Polaków. To są te ekspres łódki, a my idziemy, moi drodzy, do tego takiego promu, który jest publicznym promem. Tak to się nazywa tak mi się przynajmniej wydaje. To są łódki, którymi dopływasz na różne wysepki. Płacisz 30 dolców, 40, 50 w zależności gdzie, jak daleko i ile się płynie. No i tak, a my jedziemy taką łódką, za którą zapłacimy pewnie coś około 4 zł. 4-5 zł. Ale lampa. To jest ten nasz. Troszkę się różni, trochę gorzej wygląda, ale za 4 zł nie ma co wymagać. Widzicie, jak dużo Azjatów? A właśnie, tutaj trzeba bilecik kupić i można płynąć. Thank you. I proszę bardzo. Za 15 ichniejszych rupii malediwskich wsiadamy na najbardziej ekskluzywną łódź w naszej podróży. Pierwszą i ostatnią, szanowni państwo. Zapraszam na tyły, żeby jak najwięcej widać było. My na tyłach. Jak wypadniesz, to ja cię mordo nie będę zgarniał. Ja na wakacje przyjechałem. Moi drodzy, bilet 3,50. Ja jeszcze nie przyzwyczaiłem swojej głowy do tego, żeby liczyć, konwertować tą cenę, że tak powiem, lokalną, a tą naszą, ale to kwestia kilku godzin. Tutaj po Państwa przyjechała motoróweczka taka specjalna, która wiezie ich bezpośrednio do resortu. Powiem Wam, że te ceny są tak chore, że ja nie wiem, to mentalnie trzeba chyba się przestawić, ale nie jestem w stanie, jak widzę na przykład, że ktoś płaci 8 tysięcy złotych za noc, 8 tysięcy złotych za noc, to ja mentalnie na to nie jestem nawet gotowy. Mi się by nawet źle w takiej pościeli spało za 8 tysięcy. Naprawdę. Zobaczcie, jaka woda. Turkus. Przypominam Państwu, że jest tutaj na pokładzie również razem ze mną choroba lokomocyjna. Ty, a to jest możliwe, że tak szybko się chce od razu wymiotować? Nie zdążyliśmy wypłynąć, 4 minuty płyniemy, a mnie już normalnie w żołądku kręci, jakbym zaraz miał tutaj przyspawać co najmniej 4 pasażerów. Ale dziwne uczucie. A przecież wiecie, że ja Ocean Atlantycki przepłynąłem. No i spawane było 1., 2., 3., 4., 5., 6., 7. dnia. Więc w sumie nie dziwota, że tutaj też już się spawać chce. Jest fala, trzęsie.
Gadajcie co chcecie, ale mnie te fale normalnie przerażają. Jesteśmy gdzieś na Oceanie Indyjskim. Powiem wam, że aż dziwnie się czuję. Siła natury w czystej postaci. Dopłynęli. Słuchajcie, jesteśmy w Male. Od razu wielkie budynki, wieżowce, drapacze chmur tutejsze. Pamiętacie serię na kanale z Bangladeszu? Nie pamiętam, która to była seria. Chodziłem tam z Hassanem, z takim ziomkiem, którego poznałem i w sumie podróżowaliśmy przez przez ponad 1,5 tygodnia razem po Bangladeszu. Więc na tej serii jest pokazany taki zupełnie inny Bangladesz niż możecie oglądać go dotychczas. Dlaczego przywołuję tę serię? Ponieważ, moi drodzy, gęstość zaludnienia tutaj jest taka sama prawie jak w Bangladeszu. Biorąc pod uwagę, że wyspa jest bardzo mała, to tutaj na kilometr kwadratowy, szanowni państwo, przypada około 25-26 tysięcy ludzi. Ale labirynt. Ale mogę powiedzieć wam, że na wstępie bardzo dobre pierwsze wrażenie. W sensie jest tak gęsto, jest tak tłoczno, ale dobre pierwsze wrażenie. No i ogromnie dużo turystów. Male słynie właśnie z motorków, bo w sumie po takich labiryntach jak inaczej się przemieszczać. Zobaczcie, jakich jest dużo. To są małe pojemności, więc też niedużo spalą, nie są szybkie, więc dzięki temu jest też bezpieczniej. Prawo szariatu bardzo mocno restrykcyjnie reguluje wszystkie prawa, obowiązki ludności na Malediwach. To jest niesamowity kontrast, po który tutaj przyjechałem, bo tak na dobrą sprawę, zobaczcie, macie kraj, który w zupełności utrzymuje się z turystyki. Mówię w zupełności, bo faktycznie nie ma tutaj za bardzo innych gałęzi gospodarczych, które by mogły pozwolić funkcjonować krajowi na takim poziomie, na którym funkcjonuje teraz. I mamy tutaj z drugiej strony stricte religijny styl zarządzania krajem i funkcjonowania. Tutaj w Male on może się delikatnie rozmywać ze względu na to, że jest to stolica, więc po prostu jest tutaj dużo turystów. Ale pojedziemy tam, gdzie tych turystów jest mało, bo te miejsca nie są, że tak powiem, takie może atrakcyjne dla większości. Sklepy wypełnione zabawkami. To jest, moi drodzy, apteka. Żonka na boku jedzie. Zobaczcie tutaj, jaka jest kwiaciarnia. Ty, ma to jakiś swój urok. Teraz idę do hotelu, który zarezerwowałem. Tak jest, przez internet zapłaciłem, żeby lipy nie było. Żeby od razu, wiecie, mieć gdzie tak zwanego sandała zaparkować. Takie pierwsze zderzenie z cenami. Naleśnik z czekoladą. 95 to około 22 zł, sorry. Panią trochę plecakiem potrąciłem. A co to za krzesełka? Miasto, miasteczko, takie klimaty właśnie lubię, ale jest relatywnie bardzo cicho. Jak sami słyszycie, tutaj bez ściemy. Widzicie na żywca, jak wygląda stolica Malediwów. I można śmiało powiedzieć, że Male zajmuje drugą pozycję w światowym rankingu, jeżeli chodzi o zaludnienie na kilometr kwadratowy. Aha, jest i supermarket. Bardzo dobry znak, będzie można na pewno kartą płacić. Pierwsze miejsce, moi drodzy, zajmuje Manila na Filipinach, która rozwala mózg. Tam jeszcze nas nie było. Ale mówię, nie było, bo będziemy pewnie. To kwestia czasu tylko.
wszystko powiem wam, że wygląda na takie ogarnięte, na takie powiedziałbym ekskluzywne. Zobaczcie jak tam wyeksponowane owoce. Ty, jakby te banany miały kosztować ze 100 za jednego. Tutaj już troszkę inaczej, tutaj już bardziej taki lokalny styl. U koleżki można kupić orzeszki. Dobra, my skręcamy tutaj. Mordo, 2 złote mandatu za jeżdżenie z telefonem w ręku. Jak widzę takie coś, taki rower z takim łańcuchem na kole, to od razu sobie myślę, że coś musi być grane. Butelka kosztuje około 2 zł. To bardzo mało. Butelka wody, nie butelka whisky. Proszę ja was. Dziewczyny na każdym kroku sprzątają. Powiem wam, że tak jest z reguły w miejscach, gdzie jest dużo turystów. Bo władze zdają sobie sprawę, że turysta jak przyjeżdża i jego pierwsze wrażenie ma ogromny wpływ na to, jak będzie postrzegał dany kraj. Ruch jest. Kiedyś miałem laptopa Acera. Nie polecam, słuchajcie. To było lat temu z 15, ale powiem wam szczerze, że był tak słaby, bardzo słaby. I teraz też nie widać w ogóle tej marki na, że tak powiem, na polskim rynku komputerów. W sensie, ja przynajmniej jej nie widzę. Ale nie polecam jak coś, nie? Tak już za pamięci. Ja za pulpetinką idę. Koty widać, czarków nie widać. Dobra, idę, niech ona się nie boi. Toż ja jestem przyjacielem. Ty, wejdę chociaż wodę kupię. Push to open. Hello, sir. Od razu biorę tą wodę i się nie cykam. Coś do jedzenia jeszcze. Proszę, czekoladki. Czekolada taka Milka około 10 zł. Około dychy. To też około dychy. Takie ceny powiedziałbym, to już jest droższe. Z 11 zł przejdę tutaj, żeby chłopaków nie peszyć. Małe chrupeczki 13, ich mniejszych. Nie wiem ile to jeszcze jest. Pan też wam nie powie. Nie ma opcji. Muszę coś kupić do jedzenia, tak do przekąszczenia tylko, żeby dopalić. Jakieś małe te owsiane. Tu jest dużo importowanego towaru. Dobra, ale w sklepie to my jeszcze się pobujamy. Ja wam pokażę co i jak. Pewnie kartą można płacić, to jest super. Zobaczcie ile znanych marek. Zobaczcie jaki rarytas. Zadychę. Te daktyle w czekoladzie. Taki chyba marmolada z daktyli. Jest trochę tego, bo to z Emiratów Arabskich pewnie przyjeżdżało. Duże daktyle, pół kilograma daktyli, 10 zł. Skąd przyjeżdża? United Arabia Emirates Arab. Takie duże w czekoladzie. Dupa by urosła. Jak mamy 10 rupii malediwskich, to jest 2,30, 2,40. Czyli to by kosztowało 4 zł. Nie takie drogie. W sumie jak na puszkę, co? 4 zł, 4 z kawałeczkiem. Mielonka już droga. Kto to w ogóle je? Taką mielonkę. Okropnie wygląda, ty. A skąd przyjechała? Popatrzcie lepiej, może macie lepsze oczy. Ty. Skąd przyjechała? Nie widzę, ty. Słuchajcie, nie wiem skąd, to poddaję się. Bądźmy normalni. Bułeczki. Masło orzechowe z czekoladą za 12 zł. No nie jest na bogato, ale trzeba zrobić delikatny, że tak powiem, zapas kaloryczny. Zapłaciłem 15 zł. Nie jest tak źle, co? W sensie dobrze też nie jest, ale tragedii nie ma. Bo ogólnie te Malediwy pod względem kosztowym to przerażają. Ale zresztą zobaczycie budżetową wersję Malediw w moim wykonaniu. Tutaj naprawdę jest gęsto. Powiem wam, że tak jak przyjedziesz sobie jako turysta, to spoko. Ale żyć w takim, wiecie, labiryncie, w którym na każdym kroku
ktoś jest. Pół biedy jeszcze, że wiesz, nie trąbią jak szaleńcy, jak w Bangladeszu. Tutaj jest taka kulturka. Od czasu do czasu ktoś, że tak powiem, awaryjnie trąbnie. Nie ma takiego, wiecie, hałasu ogólnego. Zresztą koleżka fajurkę pali. To jest chyba mój hostel, wiecie? Tak przynajmniej wygląda. Zobaczycie, jaką ja spelunę wziąłem. I teraz ja wam tę spelunę pokażę, a wy rozkminiajcie, ile kosztowała noc. Mówię w liczbie mnogiej, bo 3 noce mam na razie zarezerwowane. I zobaczycie, jak ktoś przyjedzie z was, to ja spałem tutaj. Będę spać tutaj. Windy Stay. Najtańszy. Czajcie? Najtańszy wolny był. Kurde. Ty. O nie. Cię blacha strzeli. Tutaj się wchodzi. Nie mam pojęcia, jaki jest. Doorbell. Hello, sir. Oh, I have reservation for today. Thomas Jakimiuk from Poland. Teraz, moi drodzy, proszę się utrzymać. Pokój numer 2. Ma przydzielony tylko tutaj Wi-Fi. Każdy pokój ma swoje Wi-Fi, więc spoko. Mam nadzieję, że będzie szybkie, że będzie można wrzucić odcinek. Wchodzimy. A wy się zastanawiajcie, moi drodzy, ile zapłaciłem za to. Jest i łoże. No pokój jest niewielki, moi drodzy. Więc tak, mam skrzynkę na liczniki. Potwierdzam, jest. Klimatyzacja, potwierdzam, działa. To jest najważniejsze, bo tutaj naprawdę bez klimy ciężko. Szafa, potwierdzone. Nawet jest czajnik, żeby zrobić herbatkę. Mam nadzieję, że z niego nie śmierdzi. Biurko do montowania odcinków. Strasznie mocno napsiukane takim odświeżaczem. Pewnie, żeby stęchlizny żadnej nie było czuć, wilgoci. Złodziejstwo będzie karane. Oczywiście jak wszędzie, nie? Wiatrak działa, ale tak jakby miało zaraz go urwać. Chcecie, to zobaczcie. Patrzcie na to. Może za duża prędkość, tak ona... Ja to tych wiatraków się boję, powiem wam. I idzie na wariata. Może otworzę trochę, niech wygoni ten zapach. O, pokażę wam teraz łazienkę. W sumie co do łazienki, to sam jestem ciekawy. Ale malutka, napsiukane. Kurde, tutaj octem daje. Nie wiem, czy widać. Chyba światła zabrakło. Znalazłem światło. No tak to wygląda. No tak. Jak porównacie do tego, co było na poprzednich odcinkach ostatnich ze Sri Lanki, to można się zdziwić, co? Ale mydełko jest. Co tu jeszcze jest? Szampon jest. Ty, no warunki takie. Uśmiechnięta buźka jest. Ty, sprawdźmy, czy w ogóle woda pryska. Jest. Nie jest źle, ty. Mordo. Ty. W Afryce czasami było gorzej. Dobrze, że ja mam gorsze doświadczenia. Bo wtedy łatwiej jest zaakceptować takie rudery. Taki kwaterunek kosztuje, moi drodzy, za dobę podkreślam, 100 zł. Stuba. Mój kwaterunek. Mogłem troszkę lepiej, ale było tak, że jedna noc kosztowała w lepszym miejscu 100 i później kolejne daty już niestety były zajęte, więc wybrałem gorsze zło. Dlaczego mówię gorsze zło? Bo chodzi o to, że ja tutaj jestem na jakiś czas, zostawiam plecak i działam. Idę tu, jadę tam, płynę tu, jadę tam. Nie muszę za każdym razem przynosić plecaka z jednego hoteliku do drugiego. I to jest najbardziej wygodne. Ja wiem, że to wygląda jak wygląda. No szczerze, gdybym miał wybór i mógłbym przebierać i wybierać, no to pewnie bym przebierał i wybierał, tak jak można było to robić na Sri Lance. Powiem wam, że no naprawdę na Malediwach, tutaj w Male, nie ma gdzie wybierać i przebierać. A jeśli mówimy o kolejnych wyspach, jest jeszcze gorzej. Tam na żywca. Albo płacisz gruby hajs, po 100 dolców nawet niekiedy, albo po 80 dolców, to jest bardzo dużo, albo śpisz nie wiadomo gdzie w namiocie. Chociaż nawet w namiocie nie można spać niby na tych wyspach, ale to chyba będzie trzeba przetestować, bo zapowiada się, że będziemy na takiej wyspie, z której nie będzie można wrócić tego samego dnia. Więc życie pokaże, moi drodzy. Dajcie w komentarzach znać, jak to waszym zdaniem wygląda, a ja muszę otworzyć drzwi i trochę tego zapachu jeszcze wygonić, bo jest naprawdę grubo. Kurczę, wiecie co? Muszę tutaj bardzo ładnie sprostować. 1,5 litra wody na Malediwach kosztuje, szanowni państwo, złoty 20.
Musi to być jakoś regulowane przez państwo. Musi być jakiś układ centralny, bo nie wierzę, że ludzie tutaj mogą zarabiać na turystach tak, no jest tak duży obrót tych turystów, żeby nie podnieśli ceny. Złoty 15, złoty 20. Jakieś nieporozumienie. Ja obstawiam, że będzie woda kosztowała 4 zł. W Afryce czasami kosztuje po 3-4 zł woda. Bardzo ciekawy ten. Najdroższe w tym wszystkim to było to masło orzechowe o smaku czekoladowym. O, to było najdroższe, bo bułeczki wyszły, moi drodzy, jakieś bagatela 3 zł. Takie. Zwykła buła. Pozytywnie, cały czas się pozytywnie zaskakuje. Tak będę spać dzisiaj. Żebyście nie myśleli, że depresję tutaj dostanę. Nie, kurde, gdzie ja? Moi drodzy, ja tu przyjechałem w konkretnym celu. Depresję się dostaje w momencie, kiedy cel się traci. A kiedy masz cel, nie ma znaczenia, gdzie śpisz. Naprawdę, nie ma znaczenia, gdzie jesteś. Jeśli masz cel, to go realizujesz i idziesz przed siebie. Proszę zapamiętać, sandałem przybić. A ja sobie tą kawkę instant chyba zrobię, no. Na dobry początek. Dam rękę uciąć. Normalnie w tym miejscu. W tym, że sobie jecie obiad. Albo popijacie herbatkę. Albo zajadacie jakieś ciasto. A ja bułeczki. Słodka jak pierun ta bułka. A to niby zwykła. Taka francuska. Co oni mają z dodawaniem tego, moi drodzy, cukru do tego pieczywa? Nie mam pojęcia. Wziąłem ten krem arachidowy, czekoladowy. Jakoś tak po prostu. Coś, co znam. Coś, co wiecie, lubię. Mam nadzieję, że będzie spoko. Że mnie nie zaskoczy. Spróbuję. Norma. Normalne. Herbatka. 3 w 1 instant coffee. To w sumie nie herbatka. Moi drodzy, zamykamy odcinek numer 1 z Malediwów. Oficjalnie melduję, że sandał kierowniczy postawił stopę na malediwskim gruncie, terytorium. Będzie teraz misja nawiązywania kontaktu z autochtonami, czyli z Malediwajkami. Nauczymy się, moi drodzy. Zostawcie łapeczkę, komentarz, podajcie odcinek dalej. Ja tymczasem, moi drodzy, zaczynam serię tym pierwszym odcinkiem już sam, bez Hani, czyli standardowo. Wasze zdrowie, moje zdrowie. Dobrej nocy.